Nigo yabo moichano monene ase mambia ya rero ase omogaka oyomo aitwa goika ogokwa n'abantu batamanyekanetie abo babwate emeyo emioro na echichuma. Marietano gwirite mukira moya nero mwakone bono gaigo gotinatina mborobo keigo oyo sira korukucha msimoya omundi bono gotinatina mono borobo ka omwana oyiga namya kichumapiri nebeti akomya kibusa akombunio bore mubumogori ogorete ng'ombe yachire korisi yani yamya kicho yatenenera ororo na bware kombuni gara naro mya kirubo machiri gonkora nkarate angende ngatebia omugambi omusabichibu aganteigia na magina tukariba kachibu tukamweresa tukana magina igatwana magina tugaikoro tukaripoti tukarigia statement tugakora gara twakora tukoirana gocha bono bakarua bagacha bakabwata omwana oyo bakamoira ime ribamoira akaikoro tarareti akaikarai katarareti akairana gocha bakarusi basa akairana agacha bono rero nari ari kuirania report gochia bisi ngose tuisaransire bono na atumo mutureti gocha ga tuisaranse tukwanirana lakini endo mwako na ateba yaya mangana ga karero goro tigato tukwanira ororo bono report enda ari kunyira niri tukoria rero nasoka mambi nasoka nabo kamambi enda bakamagina musikari amothete enda bakamagina amote na kumote enda nyororie atagete kwanera onyoro kodi kioso kirote buchire kuranywe chawirana riga ni karaika ombodi turaroskende namote yaya ngona wonzo kana iga lakini sukana nande yale ngororo ntiganyire no magina ngoni ngore tinje korosie cha ngo ikamoineri mukamura na ngo Isabela okungakire simi ngenyi gwete riogi paraga yanga yore riogi enyi gwete riogi chigotegera riogi tindi gwete na icarioka dina icha na ikansari musibati ndo gatana ki aitirepi ngari bwe korere paro ndatayo mbere na icha nyano arere parabu ndinko mogoroki na nya akwete ko Isabela no njeno mwana uyo chawantenga na keta to mino oitiro mate gabo natiri mbokochi matiri nachikwana nyoro aba amugaka naruri nkoro atiamburi nkoro ante ombonga na nkwaringe keta to mine ko tramutenchi nari nkoro omwana ocha gonte korende nake mamesi omaya wocha Marietano nesita mamanyi twabaire no goichani gwase oyo sirire ne ndugu yane ase nkaiga twabaire goichani gwase gekoreke kiabaire kyugukumisana ndugu yane ikorara nanje narengange nachire nanyorire igaraire nse baringana iriabaire rio goichaniwe tosinyire komanya mbara bia baba moita njasa Marietano ngorokwe pastor sekenya kwa muching ase mambi arara yarengange chinse nyeiga kongo soko kunyomba mwane nkale kurwe kuratere para namnyokire gochororo koranki abantu bagokurera maana buna raika nanyora nomugako yo James Moya omundio wakira moro orense n'abantu kanya baraikire bake kurate yagendera gokurwa bono narwara nakera omugambi omwasesa ntiwe simi nanyora nyora pali alafu nero nakwana gochase police baicha babogori mubere kurugaiga nabere gente kebe twaragere mono ikyara mangana ya tubase gotebanga ikinyoreke kya twariro okonywa konge ya twarire chinyasole chinyinge ya twarire abasaya bataikuwera bagambi ya twarire abasaya bataigwetona na baburi babo bono yokiabere gente kebe tutagete kuboria serikali yetu esrambari okoboko kwayo gotambe erinde ikere asogosaria obosari buno ikyara serikali etakoretiaya abantu ndete watenga nkorusi kumuri na nyomba ikyara nyaya aba mugasolera potukonkige gotakoba onja Christopher Maonje mukatikista bweke nyure we senta ya Liombasa ase moya gochia moya garo mu Kristo ito endo mungwana munamu manyete yananyo nanyora ringaneri ase mustuko manene mustuko bogo kumia naigwete buya go mugere torenge muya lakini yanyarekana nga etema iguri nganeri na sinyukalemereria
abore ngorori onda abore none nyimbo njiche igo pakangale munyamoya amaana kana chana nyoro nyamoya rense bana bano bwo bonene asi mulango kora lakini rende dinganeli nonyeri akorekire tindikori okamo basokana dinganeli yamanyekanire yakwaniru nyamoya njo manyano ndebiri ngobekire paka ji opia ali a polisi nyasore ichoire kenyora amaru ichoire kenyora abana bigorie bike basarekire ntubu ati bana ntumanya ti stoja koira abana baite kiagera abana bono yachinga kieji bairire asenjere yo nare ko basaba abayibori beke ekenyoreke abantu bonsi bekenyoreke tochama turigiriri nganeri kiagera umugambi moisonda kwane kamatanga anga abasaye bare kenyoreke bagotara nemioro abasaye bare kenyoreke bakonyinya sore igo bagotara nyinya sore nebuko kirasi igo kamuranje tokure mone ense boy njoyongo kwana nchaonde mna Elza village igaye kuinani wono njinawe ndi cheno njale ngesukuru kankale cheno no esimigo chikura te chikurukuru mkaji gotebanga omugako uri basoera nete n'umwana uyu okure amatera kamuranje tigeturwanire abana abambari be serikali yoka abana abani tutubiyarete nana bazona batenga aba mwana wono uyu nayo kumuragiri nobo bebu abana karabo chaka kurubuo igo kamumanyanga ni mokwegera kurumba nkemuna serikali tingunyara abana bawo ukatubwatirane igo kenyoreke tubwatirane kamuranje emichanda ngasoera ninga taliye bwe kabana nanda banda mukoitubale kumuna chingo wana yakoera nande yone soari yona ko basaba kamuranje gatoga ndere taya nandi torenga linga kitoko konye kenyoreke mbuya mano egekore ekio nigo kienekigwa n'omu OCPD Okenyenya Inani 2 Village Mogonga Sub Location Bobamba East Location Kenyenya Sub County Bomachoge Borabu Constituency Kisii County. Ya kulikuwa na kesi leo masaa ya saa 5 na dakika 30 asubuhi ambapo mtu mmoja aliweza kuuawa na watu ambao waliweza kumuua tuna mwelekeo kama tutaweza kuwapata kwa sababu wameweza kujulikana. Na mwenye kuuawa anaitwa James Moia Omundi mwenye miaka 55 na ameweza kukatwa kichwa, shingo na pia kuna ishara kwamba ameweza kuwa amenyongwa ndio akaweza kukufa. Na makachero ambao tuko nao wanafanya kazi mzuri na kuna mwelekeo mzuri sana kuweza kuwapata hao watu. Korwa Inani 2 Village Mogonga Sub Location Bobamba East Location Kenyenya Sub County Bomachoge Borabu Constituency Kisii County. Inche Lilian Kwamboka, Kisii FM Digital.